Ministru Komunikasaun Sosiál MAPKOMS Francisco Pereira Martins Jerónimo hateten, governu eziste atu serve nia povu no nasaun, tanba iha sistema demokrátiku, povu mak soberanu. Asuntu ne'e hato'o husi Ministru MAPKOMS Francisco Jerónimo iha ámbitu serimónia atribuisaun sertifikadu ba formadu SEFTEC nivel nasionál no munisípiu tinan 2022. Tuir Francisco Jerónimo, sistema demokrátiku fó dalan ba liberdade imprensa, maibé tenke iha mós étika. Sira, ba ita-boot sira sakrifísiu ne'ebé ita-boot sira halo, ha'u hanoin ita-boot sira mós dala ruma ba iha lamentasoens, tanba dala ruma ba to'o iha fatin sira ne'ebé maka loloos la presiza ba, mas tenke ba, tenke halo servisu sira-ne'e. Ita hotu hatene katak ita-nia planu anuál PA ba tinan 2022, ita atu halo de'it estensaun ida ba iha nivel munisípiu ne'e ba munisípiu haat. Maibé ita halo liu tiha munisípiu haat, la'ós haat, maibé ita munisípiu lima ho RAEOA. Ne'e ha'u hanoin katak esforsu ida ne'ebé maka'as, i presiza iha duni boa vontade no responsabilidade atu hala'o knaar sira hanesan ne'e tanba dala ruma ita tau kestaun PA tinan ba haat, nusá mak ita halo fali neen. Entaun, ne'e, ita aumenta tan rua ne'e, presiza esforsu, presiza sakrifísiu, ne'ebé ita presiza halo. I dala ruma mós iha, hanoin atu dehan katak buat ne'e haat, ita ba ne'e, ita mós tenke moras fali. Maibé dala ida tan, ha'u hakarak fó agradesimentu ba ita-boot sira-nia esforsu sira-ne'e, i dala ruma ita-boot sira ko'alia kona-ba buat seluk-seluk, ha'u dehan di'ak, ita ko'alia, ita halo jestaun, atu nune'e saida mak ita hakarak halo ba rai ida-ne'e, tenke halo. Formadu sira hotu, konvidadu sira hotu, ne'ebé mak iha ne'e. Ha'u hanoin governu eziste atu serví nia povu, atu serví nia nasaun. Iha sistema demokrátiku, povu mak soberanu, tanba povu mak hili sira-nia reprezentante atu forma governu. Nune'e, governu tenke presta konta nafatin ba povu. Sistema demokrátiku ba fó dalan ba liberdade de imprensa, katak ema seluk mós bele halo krítika ba governu. Buat hotu-hotu iha rai ida-ne'e, rai ida atu falun, maibé ita tenke nakloke. Tanba ne'e mak formasaun ba ajentes ne'ebé mak iha entidade Estadu nian tenke halo atu nune'e sira mós bele halo buat ruma iha sira-nia servisu fatin. Iha fatin hanesan, Diretora INDIMU, Isabel Fernandes, reafirma, sentru formasaun hotu-hotu ne'ebé mak halo formasaun oioin iha área hotu, inklui média komunikasaun sosiál, sai esforsu pozitivu hodi promove no prezerva kualidade tuir padraun nasionál. Atu sentru formasaun hotu-hotu ne'ebé mak halo formasaun iha área hotu-hotu, inklui mós média komunikasaun sosiál ne'e, atu nune'e esforsu koletivu hodi bele promove, prezerva kualidade no inkluzividade tuir ona padraun nasionál, tuir mós padraun rejionál no internasionál. Entretantu, totál formadus ne'ebé simu sertifikadu iha SEFTEC hamutuk 323. Reportajen Dominga Seguida, Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post.